hombre. Ahí está la ticarita, mirá. Ahí está la ticarita, mirá. Sí, cuando tienen dedo. Pero uno solo contra todos los otros. 3 contra 1. Llegate vos, dale emergencia ahí un ratito. Ah, después voy a... Dale, nos vemos, Clau. No, Chao, hasta luego. Yo te hablo mañana, vos cuando me digan aquí saco. Nos vemos por aquí. No sabemos qué pájaro es, puede ser un carancho, pero es muy chico para ser carancho. Por eso, o es un pichón de carancho o es un Sí, chimango. un puede chimanguito, no sé. ser. Aguilucho. Alguien que sepa que nos diga qué es. No, aguilucho tampoco, no, jote. cerca. Y se me va a ir. Y lo atacan los pájaros más chicos, no sé. Ahí se quedó ahora, ¿no? No, lo volvieron a atacar, mira. Las naturales.